El bosque de los conejos. Y dice así: érase una vez un bosque habitado por árboles que movían sus ramas balanceándose suavemente. Las flores que se levantaban y jugaban alrededor de los árboles, bailando alegremente. Y luego se sentaban como tomando paisaje. Y conejos, muchos conejos, que salían saltando detrás de los árboles y se sentaban a jugar delante de las flores. Aquel era el bosque de los conejos, donde todos eran felices y sus días transcurrían en paz. Un día, un terrible y oscuro día de invierno, el cielo se llenó de nubes grises, tan grises que parecían nieve, y paseaba por el bosque, y una intensa lluvia, acompañada del viento que soplaba muy fuerte, dando vueltas detrás de la nube, que comenzó a caer en el bosque de los conejos. Y las ovejitas jalaron dispuestas a entrar. El árbol Johnson dijo: nosotros y nuestras ramas servirán de refugio a los conejos. Y el árbol de Jesús apuntó: nuestras hojas serán un terrado para las flores. Y las flores, agachaditas, moviendo sus hojas y pétalos. Luego los conejitos se escondieron detrás de los árboles. Los conejitos se escondieron detrás de los árboles. La lluvia, que cada vez caía más fuerte, asustaba a los conejitos. De pronto, un animal desconocido para todos apareció. Y las flores se quedaron calladitos, estaban asustados. Nunca habían visto un animal que no fuera conejo. A veces las cosas que no conocemos nos dan miedo. De pronto la florecita tirada dijo: ¿quién eres? ¿No te conoces? Y todos los árboles dijeron con voz muy fuerte: me estoy moviendo mucho, me he perdido. Y la florecita de Amari le dijo: la florecita le preguntó: ¿y dónde vive? Y la ardillita le contestó: vivo en el bosque de las ardillas, pero no sé regresar. Y las flores gritaron:
Vete, vete. El conejito Edgar dijo: y de pronto, un conejito que estaba en un carrito, el conejito de Casandi, dijo muy fuerte: No entiendo nada. Están diciendo tonterías. y la florecita de sol aportó. ¿Cómo lo hacemos? El conejito Randy dijo: Todo se está mojando. La florecita Andrea dijo: Claro, pobrecita amiga. y el árbol Jesús aportó. El gusto hemos ido. La conejita Lani se acercó a la ardillita y le dijo: Venga, ardilla, combínate conmigo. y se la llevó y la sentó junto a todos los conejitos. Entonces mamá naturaleza se puso muy contenta y dejó de llover. La lluvia salió del bosque y salió un sol radiante que cruzó por el bosque de los conejos y bajó hasta el bosque del cerrillo. Desde ese día no existieron más bosques de orillas y bosques de conejos, solo bosques de amigos. Y entonces el arcoíris cantaba feliz alrededor del bosque y todos entonaron una canción. Colorín colorado, este cuento se ha acabado.